Pamene amalawi ambiri tikusangalala kuti olemekezeka Prof. Peter Mutharika awina chisankho ndipo utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party uli pa ulendo, anthu a Mulungu makamaka amenewa ndithu ndi bambo Austin Liabunya komanso amayi amene tiwaponye pano posachedwa pompano kuti muwamvere akunena kuti amalawi tisasangalale kwambiri koma chimene tingayenera kuchita tigwade pansi ndikulipempherera dziko lathu la Malawi. Amayi amenewa akulankhula kunena kuti akuti kuyambira pa 1 October mpakana pa 7 October Mmalawi wina aliyense ayenera kugwada pansi ndikusala kudya kupemphera kwa Mulungu kuligwadira dziko la Malawi kunena kuti Ambuye chonde mutichitire chifundo. Akuti tikapanda kupanga zimenezi mavuto amene tikuwaonawa they'll go from bad to worse. Tidzakhala kuti tachoka mu mpoto wotentha kungogwerano pa moto penipenipo. Ndiye timati tikhale limodzi tiamvetsere amayi amenewa kuti akuti chani ndipo akamaliza mutiuze maganizo anu in the comment section below kuti kodi zimenezizi ndi kulira mwachikulu kunamiza dzina la Mulungu kapenatu mwina amayiwa alandiradi vumbulutso kuchokera kwa Mulungu. Mutiuza ndinu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Ah, mwadzuka bwanji abale mwa Ambuye kwina kulikonse kumene muli pa group imeneyi ya Glory to God komanso ya Women's in Christ. Ah, ndili ndi uthenga ochokera kwa Ambuye okhuzana ndi dziko lathu la Malawi. Ndipo pokhala tili mu nthawi imene anthu akamva uthenga ochokera kwa Ambuye, ambiri a ife timangonyozapo. Koma ndikupempheni ngati mungakwanise, mukaulandira uthengawo, mugawane ndi anzanu. Ndipo VN iyi ngati kungatheke, muigawe, ifikire ngakhale abale athu ali kumudzi aja. Tiigawe ndithu chifukwa uthengawu ukupita kwa ifeyo ngati a Malawi, anthu a mtundu wanga. Choncho mukaulandira uthengawu muugawe ndithu. Ndagwiritsa ntchito a gulupuyi ngati pamene ndingakwanise kugawira uthengawu. Komanso pakapezeka njira zina zoti ineyo nditha kuugawira uthengawu, nditero ndithudi ku ulemerero wa dzina la Yesu. A, ndisanaugawe uthengawu, tiyeni tipemphere. Atate Oyera Olemekezeka, Inu Mulungu Wamphamvuzonse, mu Dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti, ndikukuthokozani, wabwino, wamkulu, wamphamvu, woopsya ndi wodabwitsa, Amene munalipo, mulipo, ndipo mudzakhala ku nthawi za nthawi. Landirani ulemu, Ambuye, komanso matamando, chifukwa kunalembedwa, kuti anthu anga akuonongeka chifukwa cha kusadziwa. Kunalembedwanso kuti opanda vumbulutso anthu amaonongeka. Zikomo kwambiri Ambuye chifukwa ifeyo ngati a Malawi simukufuna tionongeke chifukwa cha kusadziwa. Koma muli nalo vumbulutso loti mutipase chifukwa simukufuna kuti ifeyo tionongeke chifukwa chopanda vumbulutso. Mulemekezeke chifukwa mundithandiza kuugawa uthengawu monga mmene ndaulandirira. Ndikupemphera mu Dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti, kumanga mizimu iliyonse yachilendo yochokera pansi pa nyanja, ku midima, ngakhale ku mlengalenga, imene ikamva uthenga wochokera kwa Inu imangonyozapo nkusachita kanthu. Ndikupempherera kuti aliyense amene aumve uthengawu, mumchitire chifundo komanso chisomo kuti achitepo kanthu, pokhala tonsefe ndife Amalawi ndipo uthengawu ukupita kwa ife ngati Amalawi. Mu Dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti ndikupemphera, Ambuye, kuti pamapeto pa uthengawu, ulemerero ubwerere kwa Inu Mwini amene mwaupereka uthengawu kwa ife ana anu ngati Amalawi. Muyambe nafe komanso mutsirize nafe. Mu Dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti tapemphera. Ameni. A, mtendere ukhale kwa inu nonse, abale anga mwa Ambuye, kwina kulikonse kumene mukumva uthengawu. A, choyambirira ndikufuna kuwerenga Mawu a Mulungu amene ifeyo timadziwa, ochokera ku Ezekieli chaputala cha 33, amene akunena kuti udindo wa mneneri. Ndipo pa vesi 1 akuti, Ndipo anandidzera mawu a Yehova, akuti, Wobadwa ndi munthu iwe, Nena ndi ana a anthu a mtundu wako, uziti nao, Ndikafikitsira dziko liri lonse lupanga, nakatenga eni dziko munthu wa pakati pao, Nakamuyika awadikirire. Nakaona iye lupanga lili nkudzera dziko, nakaomba lipenga ndi kuchenjeza anthu. Ndipo wina kumva adamva mawu a lipenga, koma osalabadira. Likadza lupanga, nilimchosa waziphesa ndi mtima wake. Anamva mawu a lipenga osawalabadira, waziphesa ndi mtima wake. Akadalabadira, akadalanditsa moyo wake. Koma mulonda akaona lupanga likudza, osaomba lipenga, osachenjeza anthu, nilidza lupanga, nilichosa mwa iwo, munthu atengedwadi mphulupulu zake, koma mwazi wake ndidzawufunsa pa dzanja la mulonda. Iwe tsono obadwa ndi munthu, ndakuyika mulonda wa nyumba ya Israeli. Mmwemo imva mawu apakamwa panga, nundichenjezere iwo. Ndikati ine kwa oyipa, oyipawe udzafa ndithu, osanena iwe kumchenjeza oyipayo aleke njira yake, oyipa uyo adzafa mphulupulu yake, koma mwazi wake ndidzawufunsa pa dzanja lako. Koma ukachenjeza oyipa sa njira yake, nileke, koma iye osayileka njira yake, adzafa mphulupulu mwake iye, koma iwe walandisa moyo wako. Ambuye adalitse kuwerenga kwa mawuwa, ndipo kwa iwo kukhale ulemu ndi ulemerero ku nthawi za nthawi. Anthu a Mulungu, monga ndanenera kuti ndili ndi uthenga opita ku dziko la Malawi. Ndikati dziko la Malawi ndikutanthauza kuti ukupita kwa ifeyo ngati Amalawi. Ndiye ndawerenga mawu amene ali pa Ezekiel chapter cha 33, ndawerenga 1 mpaka 10, koma inuyo mutha kuwerenga konseko. Pamene akunena kuti munthu ukakhala mulonda wodikirira, ndiye kukubwera choyipa, iweyo nkusawuza anthu ali mkati mowo, akuti mwazi wa anthuwo udzakhala pa iweyo ngati mulonda. Koma iweyo ngati mulonda ukaliza lipenga kuwadziwisa anthu aja kuti kukubwera choyipa, ndipo anthu aja nkunyalanyaza kusachitapo kanthu, ndiye kuti anthu aja choyipa chija chikagwera, anthuwo awonongeka mu mphulupulu zawo. Ndiye inenso ndikufuna kupereka uthengawu ngati ine mulonda kwa anthu a mtundu wanga Malawi, cholinga ndisambe m'manja, mwazi wa Malawi usakhale m'manja mwangamo. Ndili ndi mauthenga ambiri okhuza dziko lathu, koma chidwi changa pa tsiku la lero ndangobweretsa uthenga umene Ambuye anena kuti upite kwa Malawi. Ndipo mauthenga amene ndikufuna ndikugawireni pano ndi awiri okha, chifukwa chokuti munthu ukabwera pa gulupu ngati apa ndikupereka uthenga ochokera kwa Ambuye, chifukwa ife ndi anthu osiyana mu uzimu, ndiye ena amanyozapo. Akatha kunyoza amathanso kulandira mkwiyo ochokera kwa Ambuye. Ndiye chonde ndi pemphero ndi pembedzero langa kuti tikamva uthengawo tichite monga Ambuye anenera. Ndipo monga ndapempha kale koyambirira kuja, mulole uthengawo upite kwa Amalawi onse, ngakhale akumudzi, ngati mungakwanise kuwafikitsira uthengawo, pokhala tonse ndife Amalawi, ndipo nthaka tapondayi ya dziko la Malawi ndi ya Atate wathu amene ndi Mulungu. Choncho ndisakutayireni nthawi. Uthenga woyamba, Ambuye anayankhula motere. Ndinali pamaso pa Mulungu kumuthokoza Ambuye pa zimene iyeyo Ambuyeyo watichitira, aliyense akudziwa mu nyengo imene tilimo. Nde mkatikati mwa kuthokoza, Ambuye anayankhula zinthu ziwiri zimene ndazibweresa kuti ndikupaseni monga anthu a mtundu wanga. Uthengawu sukukhuza mpingo wina uliwonse, koma uthengawu ukukhuza tonse ngati Amalawi, posayang'anira chipembedzo chimene ifeyo timapembedza. Choncho ngati inuyo muli Mmalawi, ulandireni uthengawu, ndi wanu. Choyambirira, Ambuye anayankhula kunena kuti mmene Amalawi tapempherera nyengo ya zisankho, Tikanakhala kuti ifenso tikupemphera chimodzimodzi monga tapempherera mu nthawi ya zisankhoyi, kupemphera kuti tikalowe kumwamba, ndiye kuti Amalawi tonse tikanakalowa kumwamba chifukwa tinapemphera kwambiri. Uthenga woyamba ndi umenewo. Chimene ukutanthauza uthengawu oyambawu, akutanthauza kuti mmene ifeyo tapempherera ngati Amalawi mu nthawi ya zisankhoyi, ndiye kuti titamapempheranso chimodzimodzi momwemo, ndiye kuti ifeyo kumwamba tikalowa. Komanso mwina pa chilichonse chomwe ifeyo tikuchipempherera, titakhala serious monga tapempherera mu nthawi ya zisankho, ndithudi chimene tikuchipemphereracho chitha kutheka. Uthenga woyamba ndi umenewo. Koma uthenga wachiwiriwu ndi umene wandipangisa kuti ndibwere pa social media apa ndiuyankhule, chifukwa pali zoti tichite ifeyo ngati Amalawi. Uthenga wachiwiriwu uli motere: Ambuye ayankhula kunena kuti ifeyo tili nthawi yoti tikukondwerera malingana ndi mmene zisankho zayendera, koma pambali poti tikukondwerera, Ambuye ayankhula kunena kuti ifeyo tonse ngati Amalawi, kuyambira pa 1 kuzafika pa 7 October, tikhale pa fasting. Aliyense amene ali m'Malawi akhale pa fasting, ndipo fasting iyi tiziyamba mamawa kumasula 6 koloko madzulo, kuyambira mamawa kumasula 6 koloko madzulo. Cholinga cha fasting iyi ndi zinthu ziwiri. Nambala 1, tilapire dziko lathu, kuvomereza machimo a dziko lathu la Malawi. Nambala 2, timupemphe Ambuye kuti aliyerese dziko lathu la Malawiri ndi mwazi wake, chifukwa muli zambiri zimene zachitika mu nthaka ya dziko lathuli. Ndiye anayankhula kunena kuti ifeyo ngati Amalawi sitimvera ndi kukhala nayo fasting iyi ya masiku 7, kuyambira mamawa kumasula 6 koloko madzulo, zopempherera ziwiri zokha, kulilapira dziko lathu ndi kuvomereza mphulupulu za mdzikoli, akunena kuti panopo tili okondwa kuti utsogoleri wasintha, koma ngati sitichita zimene Ambuye atiuzazi, akunena kuti pakudusa pa nthawi zinthuzi zisintha from bad to worse, kapena pachichewa kuti kuchokera pa zimene zisintha, kuchokera pakuipa kubwera pakuipitsitsa. Nde ifeyo ngati tikufuna kuti zinthuzi zisasinthe kuchokera pakuipa kupita pakuipitsitsa, tibwere pamaso pa Mulungu ndi mtima woona komanso wosweka, kulilapira dziko lathu la Malawi, komanso kumupempha Ambuye kuti ayerese dziko lathuli, chifukwa muli zambiri zimene Mulungu sakukondwera nazo. Ndiye fasting imeneyi tikuyenera ifeyo ngati Amalawi kuyiyamba pa 1 mpaka na pa 7. Ndikupempheni azitumiki azinzanga, ngati kungatheke m'magulu amene mmakumanawo, kuchokera pa 1 kuzafika pa 7 October, tiye tizisonkhana ndi kumavomereza machimo a dziko la Malawi. Machimo a mtundu wathu aliyense akuwadziwa. Pambali pa chimenecho, tizipemphera kuti Mulungu aliyerese dziko lathuli. Ndanapitiriza kunena kuti ngati inu ndine tinyalanyaza osaulandira uthengawo kumene wachokera ndi kuyang'ana amene Mulungu wamgwiritsa ntchito kupereka uthengawo, ndiye ifeyo ndikusachita, akuti pamawa Tizaloza munthu chala kuti walephera, pamene munthuyo sikuti walephera ayi, koma chifukwa cha matemberero amene ali mdziko lathu la Malawi. Choncho mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti, ndikudandaulireni Amalawi anzanga, ndikudandaulireni anthu a mtundu wanga, monga kunalembedwa kuti ukazichepesa pamaso pa Ambuye azakukweza. Tiyeni tizichepese, tikhale pa mawondo pamene tingakwanise kukumana. Tiyeni tikumane ndi kuchita mapempherowa posayang'anira mpingo uliwonse. Ndipo ndikufuna ndikudziwitseni kuti zitha kukhala bwino anthu titamakumana pamalo pamodzi, m'malo osiyanasiyana, ndi kupemphera pa masiku 7 iwa. Tiyesese ndithu kuti tsiku lililonse tizikumana. Masiku 7 ndi ochepa kwambiri, koma tikufuna kuzaliyimira dziko lathu popasuka, chifukwa chonena kuti ngati inu ndine sitichita chimene Mulungu watiuzachi, amenenso tizavutike ndifeyo monga Amalawi. Ndipo pamene ndikutsiriza, ndiwerenge mawu Mulungu ochokera ku Ezekieli 22 vesi ya 30, akuti: ndipo ndinafunafuna munthu pakati pawo wakumanganso linga ndi kuyimira dziko popasukira pamaso panga, kuti ndisaliwononge, koma ndinapeza palibe. Ndikudandaulireni anthu a mtundu wanga. Mawu akuti Ambuye ankafunafuna munthu pakati pawo pa dziko lino lapansi wakumanganso linga ndi kuliyimira dziko popasukira pamaso pa Mulungu, kuti Mulunguyo asaliwononge, koma anapeza palibe. Mu nthawi ino apeze inu ndi ine pamene tikuzichepesa pa uthengawo ndi kuchita monga Mulungu watilamulira ngati Amalawi. Ambuye akudaliseni pamene mukumva kugawa komanso kuchitapo kanthu molingana ndi 1 mpaka na 7 Okutoba. Ineyo ndi anthu omwe timapemphera nawo ku tchechi kwathu tikhala tikukumana kuyambira pa 1 mpaka pa 7. Tiziyamba 9 koloko mamawa kulekeza pamene Mzimu Woyera angatiuze. Tionanso kuti kodi tipanga bwanji, koma tikufuna kuyesesa motsogozedwa ndi Ambuye kuchita chimene Ambuye atiuzachi. Ine ndikuchiona nchophweka kwambiri, chifukwa Ambuye mwina akanatha kutiuza zovutirako kuposa zimenezi. Ambuye akudaliseni. Tiye tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti, ndikukuthokozani, ndikukukwezani, ndikukutamandani, chifukwa ndaupereka uthengawo monga mmene munandipasira. Ndipo ndikupemphera, kupempherera abale anzanga Amalawi, anthu a mtundu wanga, kuwayikiza m'manja mwanu kuti akamva uthengawo asanyalanyaze, koma achitepo kanthu motsogozedwa ndi mphamvu yanu. Kulibenso kwina kumene tingapite koposa kwa inu. Monga mmene tinalili pamaso panu kukulilirani monga mwanenera mu nyengo ya zisankho, mu nthawi inso Ambuye yakulapa ndi kupemphera kuyeresedwa kwa dziko lathu, Mulungu, tikupemphera mumve kulira kwathu. Aliyense amene achichite ichi pambali pakuyeresa dziko lathu ndi kulikhululukira machimo ake komanso mphulupulu zake, Mulungu, ndikupemphera kuti iyenso pamodzi ndi apabanja lake mwakumbukire mu ufumu wanu. Mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti tapemphera, ameni. Ambuye akudalitseni, mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo.